Це друга частина розпаковки посилки СТЕМ. Спочатку ми відкриємо, відкри. Оце буде на саме смачненьке. Ну, Спочатку ми почнемо з маленьких. Оце ось якась, якась пташка. Ми її відкриємо. Такий гусь обнімусь. О, і це Гусь лебідь обнімусь. З птінчиками. Ось лебідь. Ну да, Алер. Но с птенчиком я тут есть. Ну просто, просто лебедь. Следующая посылка то эти тюленчики. Это нужно пипчикать чудо-ножиком. Ой, чуть я их не почикал. Все. Это, наверное, наволочка для подушки. Так, мы их затестили, затестили, но и вот наставки есть, нас мы будем выкопатывать всю. Так, мы... Морожка едим. Ой, я надеюсь, я его вот... не Він уже ззаду його якісь ласки у нього так. Ну то якісь юки. Ну то щось. Ні, <плес> угу, так добре запечатали. О, все. И у нас вот такие тюленчик. Да, тюлен, тюленчик Юки. Тут действительно надо открыть. Ой, тюленятка. Привет. Ладно. Ну, всем пока.